Yayi, tisanabweretse speech ya President Lazarus Chakwera, a former president, a former president Lazarus Chakwera, tikupatsirani kaye inu madando a anthu amene anali ma monitors Odya Zake Alibe Mlandu. Akuti iwo ma allowance awo sanawapatse, kudandaula kwambiri. Komanso nkhani ina ndi a Ken Msonda amene akuti nonse amene mwathandizira kugwetsa MCP, Mulungu akukantheni. Ndiye Auza manena kuti tiwatumizire ma result sheets, tawatumizira. Kwa pakali panopo akufunanso kuti timonitor wina aliyense kuti amene analipo pa polling station asayinire, koma ndi zinthu zopanda pake. Pa nthawi imeneyo munthu amasayinira ndi mmodzi, kuti ngati akuona kuti mwina make pali chinyengo, iwo ali ndi ufulu kubwera kunoko azakumane ndi ma monitors kuti awalipire. Koma ngati ndalama palibe, tisakhale ndi kuzemba isankhani kunena kuti tikuchulusa zambiri zonena. Koma ngati chipani tiwauze anthu kuti atimvesese, ngati tilibe ndalama tiyapemphe kuti ndalama tilibe, kuti anthu amene awo atimvesese mavuto ayo. Koma uwu unali mgwirizano kuti atigwirire ntchito ngati ma monitors pa ma polling station. Anthu amene anapita mmamawa, anabweranso next day mmamawa, ndi anagwira ntchito yotamandika, koma tinapasa 5000 imeneyo simakwananso lunch, simakwananso transport. Koma anthu omvesesa noyokonda chipani, koma ife achipani tiyeni nawonso tiakonde anthu athu. Amalawi anzanga, ndifuna ndikutsimikizireni kuti Mulungu amalikonda dziko lino la Malawi. Ngati pali mphaso imodzi ya mtengo wapatali imene Mulungu anatipasa m'Malawi, ndiyo ufulu, bata ndi mtendere. Dziko lino ndi dziko la mtendere kuopsa, ndipo mtendere umene Mulungu amaupasa mu dziko lino amauchita value kwambiri. Palibe munthu angachose mtendere umenewo. Tiyamikire kumwamba kuti maganizo a DPP ofuna kubera chisankho sanachitike, ndipo agwidwanso ndipo zalephereka. Ndifuna ndikudziwitseni izi: ngati pali anthu ena amene muli kubomako in ministries, departments and agencies, amene munayesesa kuti boma la MCP la Chakwera ligwe nkumathandiza a DPP, kaya kuwapasa maoda, kuwalipira ma contract awo ndi kuwapasa ndalama, ndikuwuzeni, you made a very very big mistake and Mulungu akakulangani. Makamaka inu anzathu amene muli kuma MDAs chifukwa munali mu alliance ya MCP ndi zipani zina zija 8, makamaka inu anzathu a UTM, ndikuwuzeni, mumve izi, chifukwa ndikuziwa ma ministries, departments and agencies muli ambiri amene muli ma directors ndi ma chief executive, ndi mabwana, kaya ndinu ma DC, muli pa mipando chifukwa kuti inuyo munali a UTM ya malemu Saulos Klaus Chilima, may his soul continue resting in peace. Ndiye mumve izi: ngati pali anthu amene a DPP amadana naye kopsa Malawi muno, a DPP amadana kopsa ndi Chilima, samamfunira zabwino ndipo samamuyang'anira kuti akunkonda. These people hated Chilima like a dead dog. They never wished him well and they never never wanted him to excel in his political, spiritual, business and professional life. Let me repeat it once again: ngati Malawi munomu pali atsogoleri a ndale amene amadana ndi Chilima kopsa, ndanali a DPP. Samamfunira zabwino, samafuna kuti akhale moyo, samafuna kuti apambane pa moyo wake wa uzimu, moyo wake wa ndale, moyo wake wa business. They hated the young man like a dead dog. Ani ngati pali anthu amene imfa ya Chilima anakondwa nayo ndi kusekerera, anali a DPP. Mwina simukudziwa zimenezi. Nchifukwa chake anayesesa kuti maliro a Chilima akhale maliro opangisa manyazi, kututa anthu kupita ku Bingu Stadium kumakakuwa maliro, kumakakuwa anthu amene anabwera kuzapepesa maliro. Nchifukwa chake adalemba anthu kumagenda maliro, kugenda mtembo wa Chilima ukuchokera kuno kulilongwe kupita ku Ntcheu. Munthu womkonda sumalemba aganyu kuti azikakuwa pa maliro pake. Azikapanga mwano pamaliro pake. Munthu wonkonda sumalimba aganyu kumakagenda bokosi la maliro akupita kuti akapumule kumuzi kwawo. A DPP amapanga zimene jadala to show their anger kuti even in death they hated Chilima. Andibwereze, maybe you didn't get me right. I was there ineyo, Honorable Ken Msonda. I know what I'm telling you. Enanu panopo ndimutseguka m'maso. Ndibwereze, ngati panali anthu amene amamuda Chilima like a dead dog, anali atsogoleri a DPP. They never wished him well. They never wanted him to excel in his spiritual, political, professional life, and they wished him dead ali ndi moyo. Ani ngati apali andale Malawi muno amene anasekerera kwambiri kuti Chilima wamwalira, anali a DPP. Nchifukwa chake ndibwereze, anatuta aganyu kubwera nawo ku BNC, Bingu National Stadium, kumakakuwa maliro ali mkati, mwambo wa maliro uli mkati, kulemba aganyu, kumawowoza, kusokoneza mwambo wa maliro. Nchifukwa chake pamene maliro amatengedwa achilima mtembo kupita ku Ntcheu, analemba aganyu sewonso kumagenda maliro, kutukana maliro, chifukwa anali atakondwa kuti Chilima wamwalira. Ndi enanu muli ma ministries, departments and agencies, munali lembedwa ntchito chifukwa ndinu a UTM ndi a DPP akudziwani. Anakakhala kuti a DPP awina bomena, anakaza kuchosani iniyo ntchito ndikukumangisaniso. Ndizomvetsa chisoni kuti enanu mumatumbwa, mumanyada, mumatukana Chakwera, simmamvera boma la Chakwera, mumapasanso maoda a DPP wo, malipiranso a DPP ma contract, kuganiza kuti mugula malo. DPP bola satana. DPP siyamika. They use people and dump them like a condom. Accept my holy political truth. Ndibwereze, DPP simayamika. Inuyo musaganize kuti mmagula malo, kuti a DPP atati abweranso akusungani. Anakazambira inuyo amene muli ma ministries, departments and agencies, amene munalibe ntchito kumene kuchifukwa munali UTM ya Chilima. Ndero nzomvetsa chisoni kwambiri kuti inuyo nkumayithandizanso DPP yo kuti ibere mavoti, kumaganiza kuti itabwerera azakuthandizani, azakusungani. Over my dead body. Thank God kuti Mulungu amakonda dziko lino, ndipo plan yawo, propaganda yawo yakuti a DPP aberenso zisankho monga mene anabera 2014, mene anabwera 2019, yalephereka. They have been caught pants down. They have been caught stealing. They have been caught trying to rig an election. Ndiye ndikuchenjezeni, muziphunzira inu amene muli kuboma, ma DC inuyo, ma directors inuyo, kaya ma PS inuyo, zinduna inuyo, mumaganiza kuti by helping DPP come back azakusungani. Ndibwereze, anakazambira inu, chifukwa DPP chimene ikufuna ndi vengeance. Chimene akufuna siku zatumikira Malawi, but they wanted to come back kukubwezerani inuyo chipongwe. Munaona kuti munthu kupanga ndi kupanga kampeni, angopanga kampeni yonse kungoyankhula ma sentence atatu: "Munalisowa, mwakhaula, musazachitenso zopusa zimene munachita kundichosene mboma kusankha MCP." Munthu angawine kampeni ndi mawu atatu okhawa basi: "Munandisowa, mwakhaulatu, musazachitenso zopusa munachita kuti ine mundichose mboma musankhe MCP." Basi, nkumvotera munthu amene. Are you serious? Sizingatheke, osatheka. Ma sentence atatu basi. Muzachita chani? Ayi. Muli ndi agenda yanji? Ayi. Chifukwa zimene munachosera Malawi a DPP mboma sanasinthe. Akamanena kuti, "Oh, tifuna tibwerere mboma tikathane ndi a DPP, a MCP," sakunena to a MCP, Malawi Congress Party okha, akunena nonse amene munali mu Tonse Alliance, ka inu a PP, inu amene lero mukuti muli ku UTM, inu amene munali ku AFORD, inu amene munali UTM ya malemu Chilima. Amafuna kuthana nanu nonse chifukwa nonsenu munali pa list yokuti munathandizira kuti mwachose mboma. Ndikona amabwera ndi mawu okuti, "Munandisowa, mwakhaula, musazachitenso zopusa zimene munapanga kundichosa ine mboma kusankha MCP." So thank God you have been given a second chance. Ani ngati maganizo boma ili kupita namapanga mwano m'maofesimu, boma ili lipo. Chakwera alibe mtima wobwezera, Chakwera alibe mzimu wobwezera, Chakwera ndokonda mtendere. Koma ulendo uno mmene Chakwera akubwera, afuna agwire ntchito ndi anthu amene pa mtima pawo pali chofuna kutukula dziko lino, afuna kugwira ntchito ndi anthu amene cholinga ndikuperekabe chiyembekezo kwa Amalawi. Ulendo uno Chakwera afuna agwire ntchito ndi anthu amene pa mtima pawo pali chitukuko, pali umodzi wokonda bata ndi mtendere. Ambuye akudaliseni. Tithokoze Mulungu kwa basi kuti dziko lino linakabwereranso mbuyo zaka zina 30. Zonse zabwino zimene Chakwera anayika m'malo zinakaonongekanso, tinakakhala dziko lopita kutsogolo nabwereranso mbuyo. Honorable Kenneth Chitatata Katolitoli Nkhwambanandi Msonda, village headman Katolitoli. Shalom and Emmanuel.